Үтүө күн буоллун, бүгүн биһиэхэ Дьокуускай куорат суутун председателин эбээһинэһин толорооччу Наталья Васильевна Иванова ыалдьыттыыр. Наталья Васильевна, үтүө күнүнэн дорообо буоллун. Үтүө күнүнэн дорообо. Дьэ бу биһиги анаан-минээн бу эһигитинэн ыҥыран ыллыбыт, тоҕо суут туһунан кэпсэтээри Россия Республика Россия күнэ буолаары турар сотору кэминэн. Онно дьэ суут үлэтин дьон эргэ улаханнык билбэт. Арыы манна хада эрэ били хабыла соҕус система буоллаҕа дии. Тол да буоллар оттон маны Дьокуускай куорат суута үлэтин хамнаһын туһунан баҕас кылгастык кэпсэтиэм иннинэ хаалаары. Кыдьык оннук буолуон сөп, киһи барыта билбэт суут үлэтин туһунан. Онтон бу биһи Дьокуускай куорат суута республикаҕа эрэ буолбатах, да бүтүн Дальний Востокка биир улахан суутунан буолар. Биһиэхэ гражданскай коллегия диэн баар, ону холуобунай коллегия диэннэр бааллар. Икки коллегия үлэлииллэр. Элбэх астааптаах суут диэн буолар биһиэнэ. Многосоставный суут диэн элбэх судьуйалар үлэлииллэр. Холобур, штатное расписание быһыытынан төрдүнү судьуйа көрүллэр биһи уһуппутугар уонна балтараа сүүсчэкэ аппарат үлэһиттэрэ уонна тех үлэһиттэр буолаллар ону таһынан да онуттан бу биһи уһуппут биллэн турар холуобунай республика куоракка оҥоһуллар холуобунай дьыалалары, гражданскай дьыалалары уонна административнай буруй дьыалаларын көрөр. Сөп. Онтон ити бу суут холобур биһи сууппут бу республика үрдүнэн көрүллэр туох баар холуобунай гражданскай дьыалалар 60 бырыһыаннарын соҕотох биһи сууппут көрөр. Бу республика үрдүнэн. Ити оттон биһи республикабыт уратытын кытары хибээстиэххэ сөп итини. Тоҕо диэтэргин били туох буолла нэһилиэнньэ почти улахан аҥара бу куоракка олорор. Аны туран бу куоракка Дьокуускай куоракка туох баар государственнай органнар, улахан тэрилтэлэр, туох баар үгүс элбэх тэрилтэлэр барыта бу манна бааллар буолла. Ол иһин тоһууттара онно буолар. Ол иһин ол иһин ол иһин били ол тэрилтэлэр хуттар ол тэрилтэлэр кытта хуттаһар буоллахтарына били эппиэттээччи олорор миэстэтинэн диэн барыта дьыала үксэ били улахан айдааннаах да дьыалалар били уопсастыба интэриэһин таппыт да дьыалалар барыта бу биһи хууппутугар көрүллэллэр. Ол иһин ити алтуон бырыһын диэн наһаа улахан бырыһыан. Онто холобур республика үрдүнэн Хүрбэккэ оройуон хуута бар. Хүрбэккэ оройуон хуута бар. Онно отто холобур судебный присутствиеларын аахтахха түөрдунтан тахха судебный присутствиелар буолаллар. Олор били ити бу мантан хаалбыт бырыһыаны түөрдун бырыһыан холобур көрөллөр. Судебный присутствие диэн тугуй? Ити холобур урут оройуон аайы хууттар бааллар этэ. Холобур оройуон аайы бу холобур бу оройуон суута диэн онтон билигин буланна кэнники туохтаабыттара били аҕыйах дьыала көрүллэр һууттарын холботолаан кэбиспиттэр. Ол иһин сүүрбэкки эрэ буоллаҕа. Ол иһин сүүрбэкки буолбуттарааттаах диэн түһэр ойон баары оччоку һууттар оччо баар буолуохтаахтар буоллаҕа дии. Онон итигирдик биһиэнэ туолумнук элбэх буолар. Уонна биһи холобур бу көрөр эбит буоллахпытына ааспыт сылга бу гражданскай коллегия 10 309 гражданскай дьыаланы көрдө. Ону таһынан 6 613 административнай буруй дьыалаларын уонна үс аҥар тыһыынча материаллары көрдө. Ити гражданскай коллегия биир, онтон уголовнай коллегия буоллаҕына 2 тыһыынча курдук уголовнай дьыалалары көрдө. Уонна били туох биэс аҥар тыһыынча уголовнай материаллары көрдө. Онон барыта ити дьыалалары барытын көрдөхө 28 тыһыынчаттан тахса дьыалалар көрүлүннүлэр биһи Ол ата баһаам элбэх, олус элбэх дьыала Ити олус олус элбэх дьыала ити сүрдээх элбэх үлэттэн турар. Билигин биһи биһиэхэ холобур судьуйалар штаттара барыта толору буолбатах. 34 судьуйа үлэлиир. Онно олор тетиилэр үлэлэрин түмүгэ этиччики. Ол ата Хыллааҕы үлэлэрин түмүгэ этиччики элбэх дьыала көрүллэр. Холобур судьуйа оччоҕуна хайдах үлэтин күнэ хайдах буолар бу оччо элбэх дьыаланы көрөр. Ол ата күҥҥэ быһа холоон хас дьыаланы биир судьуйа көрөр Дьэ ити эмиэ туохтаах холобур чэ холобур мин бэйэм гражданскай коллегия судьуйата буолабын. Аны холобур гражданскай коллегия судьуйатын үлэтин күнүн кэпсиир буоллаха холобур кини үлэтин күнэ үлэтэ били үлэ чааһын быдан саҕалыын инниттэ хааланар сарсыарда олох эрдэттэн ол эбэтэр буоллаҕына били гражданскай дьыалалар ити цивильное право буоллаҕа дии элбэх салаалартан турар итиннэ оҕото гражданскай сокуоннар эрэ буолбатах гражданскай право эрэ буолбатах итиннэ дьэ земельнай, жилищнай, налоговай, таможеннай, градостроительнай барыта баар үрдээх элбэх халаалар бааллар ону ол сокуоннар барытаттан уларыйа тураллар саҥа сокуоннар ылыллаллар. Күн-түүн. Үрдээх элбэх нормативнай акталар бааллар. Ону барытын тоһу дьиэ үөрэтэ сылдьыахтаах. Барытын үөрэтэ сылдьыахтаахын күн аайы көрө үөрэтэ сылдьыахтаахын туох уларыйыы киирбитин, аны суут практиката эмиэ уларыйа турар буоллаҕа дии олох хаамыытынан. Ону эмиэ барытын үөрэтэ сылдьыахтааххын. Ол иһин былаһассыыр дула эрдэттэн дьолору көрүөххүн наада. Онтон дьэ 9 чаастан эн суутун мунньахтар хаҕаланаллар. Ону холобур гражданскай коллегия судьуйалара күҥҥэ хайаан да 10-15 дьыаланы аныыллар. 15 дьыаланы. 10-15 дьыала ананар. Ити буоллаана туох биһиэхэ холобур хуут буолбатах күнэ диэн хуох. Билин наһаа элбэх дьыала буоллаҕа. Дьиэ холобур биир эмэ холобур ити оройуон хуттарыгар хорох күҥҥэ хуут мунньахтара буолбаттар. Онтон биһиэхэ була күн аайы буолаллар. Аны вот ол гражданскай коллегия судьуйата бу күн аайы 10-15 дьыаланы дьэ көрүөхтээх. Ол иһин бил 9 чаастан саҕалыыр хуут мунньаҕын. Холобур ити күнүскэ тохтобулга дылы дьэ ол хуут мунньахтар халҕанан бараллар. Онтон күнүскэ тохтобул буоллаҕына кини били кыайан онну уһуннук аһыыр кыаҕа суох били тутуу былдьаһан дьэ көрбүт дьыалаларын уураахтарын матыыптыр чаһан хуруйуутун саҕалыахтаах. Урукка тиийиэхтээх. Онтон дьэ эмиэ ол кэнниттэн эмиэ үлэ чааһы бүтүөр дылы суут мунньахтара халҕанан бара тураллар. Онтон үлэ чааһын бүтүүтүн диэки суут мунньахтара тохтообуттарын кэнниттэн дьэ судьуйаҕа дьэ били көрбүт дьыалаларын уураахтарын дьэ матыыптыр чааһын суруйарга дьибириэмэ тахсар. Чоһубуотаҕар үбүлгэ сынньалаҥ эмиэ хуох Хуох буоллаҕа дии. Хөп аны туран ол күн иһигэр аны киниэхэ күн аайы уонну уон бести хаҥа дьыалалар киирэллэр бу дьиэҕэ. Күн эбии. Ону бұл олору эмиэ үөрэтиэн наада, олорго эмиэ хөптөөх определение таһаарыан наада. Аны хасыҥҥы дьыалаларыгар эмиэ бэлэмнэниэн наада буолла, эмиэ үөрэтиэн наада. Онон дьэ киниэни олох хара түүҥҥэ да дылы үлэтин чаһа тидик салҕанан барыан сөп. Аны эппиэтинэһэ бэрт буоллаҕа. Бу тэрилтэ дьылҕата, киһи дьылҕата, административнай да буоллаҕына иһин биир Оннук. сөптөөх иэрдээх быһаарыллынна. Оннук буоллаа. Удьүөрэ түһүрдээх эппиэтинэстээх, конечно, киһи дьылҕата быһаарыллар. Даже бу көннөрү гражданскай мөккүөр да буоллаҕына иһин биир онно сөптөөх, сиэрдээх, били хокуоҥҥа сөп түһэр уораахтар такыахтаахтар буоллаҕа дии. Онтон дьэ диэн ити этэн аһардыҥ дии дьэ ол баһаам элбэх дьыаланы көрөр эбиккит 10-15 күҥҥэ диэн дии. Аны худьуйа буоларга эппиэтинэстээх тетибит. Ол аата дьэ хайдах киһи худьуйа буолар төһө ыараханый диэххэ. Чэ бу холобура практика быһыытынан үөрэхтэрин бүтэрэллэр дии юрист үөрэҕин ылаллар. Онтон дьэ хайдах-хайдах эти хардыылары ааһаннар мэндиэмэннэр ааһаннар дьэ маннык үрдүкү квалификациялаах бу худьуйа аатын ылаллар ити туһунан эдэр специалистэргэ Онто ти худьуйа вакансията холобур аһылыннаҕына дьэ конкурс биллэриллэр. Эти барта хаһыаттарга иҥин тахсар, туох докумуону хомуллаллар иҥин барар. Онно буолан били худьуйаҕа кандидатка сокуон ирдэбиллэри туруорар хайдах буолуохтаах, туох ирдэбиллэри диэн. Бу кини Россия гражданина буолуохтаах, кини үрдүк үөрэхтээх буолуохтаах, эти магистр, бакалавр диэн барбат, үрдүк юридическай үөрэхтээх буолуохтаах. Онно буоллаана кини хуттамматах буолуохтаах, кини 5 сыл юридическай ыстаастаах буолуохтаах. Үлэлээбит буолуохтаах юридическай юриһинэн юридическай ыстааһынан үлэлээбит буолуохтаах. Ханна баҕар үлэлиэн сөп следователь да буолуон сөп, прокуратура да үлэлиэн сөп. Дьэ ол оннук буолуохтаах диэн итинник ирдэбиллэр тураллар, онтон онно ким ити туохтарга эппиэттиир киһи докумуонун хомуйан туттарар бырааптаах, ким да ону аккаастаабат, конкурска кыттар бырааптаах. Только бу киһиҥ буоллаҕына дьэ ол докумуоннарын хомуйбутун кэнниттэн үрдэ элбэх бирибиэркэни барар сөп. Психологическай тургутууну ааһар психологы кытары. Биир ону ол эмиэ бирибиэркэлииллэр ити өттүн. Квалификационный экзамени туттарар, оны били бирибиэркэлэр бараллар. Ол эбэтэр буолла кинини бэйэтин кандидаты бэйэтин эрэ буолбатах, кини чугас аймахтарын бирибиэркэлииллэр эмиэ. Кууттаммыттар дуһуох ту ханна үлэлииллэри, туох дохуоттаахтарый, бу туох бу маллар халлар байдара бу ылар дохуоттарыгар түһэппиттири иҥин диэн. Чиэһинэй киһи дуһуохту диэн көрөллөр. Чиэһинэй киһи дуһуохту диэн кандидатары буолбатах, бииргэ чугас дьоннорун эмиэ. Аны били ханна эрэ холобур госоргаҥҥа аймаҕын үлэлиир буоллаҕына эмиэ ыарахан худьуйаҕа ааһарга препятствие диэн буолар били дьэ коррупция иҥин диэн тема ганан туохтуулар чэ сүрдээх ыараххан соҕус билигин удьуйаҕа ааһарга требование ирдэбилэ сүрдээх үрдүк ону дьэ ол оннук ол оннук дьэ бэрэбиэркэни барытын ааһар онтон квалификационный коллегия диэн бар республика худьуйаларын киэнэ ол ол көрүүтүгэр киирэр кандидат онтон дьэ ол кандидатурата холобур бу кандидатка рекомендация биэрдэҕинэ бу квалификационная коллегия кини Ити квалификационный коллегия иннинэ квалификационный экзамен туттарар. Ол төһө билэрин диэн. Аа, дьэ төһө бу кини билиилээҕин бирибиэккэлииллэр дьонно научнай юридический юридический наука онно үлэһиттэр олороллор, науканан дьарыктанар. Доктордар. Доктордар, преподавателлэр, аха. Уонна худьялар бааллар, бары көрүҥ хууттартан. Общественностан бааллар, дьэ олор ол бирибиэккэлииллэр бу киһи төһө билиилээҕин. Онно сыана туруораллар. Оны үгүс киһи ити экзамени ааспат эмиэ. Бүтүнү үрдээх эмиэ билиилээх буолуохтаах буолла. Оннук гыналлар, онтон буоллаҕына дьэ ол квалификационный коллегия рекомендат көрөн рекомендация биэрдэҕинэ дьэ ол кэнниттэн кини дьыалата Москваҕа барар президент администрациятыгар онно тиийэн онно кадровай комиссия эмиэ бэрэбиэркэлиир дьонтон итинник туохтары барытын ааһан аастаҕына үчүгэйдик аастаҕына дьоччоҕуна Россия президенин укааһа таххар ити оройуон куорат сууттарын худьуйалара уонна онтон үөһэ сууттар худьуйаларыгар итинник мировой худьуйалары ил мировой худьуйалары ил түмэн гынар мировой худьуйалар кеннерин Ол аата дьэ бу худьуйа буолуохпун баарабын диир киһи хайда эрэ анаан минэн дьарыктаныахтаах, үөрэниэхтээх буоллаҕа. Үөрэниэхтээх бөҕө буолла дии, ыстаастаах буолуохтаах, холобур, юридическай ыстаастаах буолуохтаах, уонна үчүгэй билиилээх буолуохтаах. Уонна ити бары өттүнэн ити киһилии качествота, деловой качествота барыта кодекс судейской этики диэн бар, онно эппиэттиир буолуохтаах буоллаҕа. Ити психолог эҥин диэн этэн аһардыҥ. Ол аата ити эппиэтинэһэ бэрт буолуо уонна оттон ити киһи дьылҕатын дуу, эбэтэр тэрилтэ уһуттаһалларын быһаарарга олох кытаанах характердаах киһи буолуохтааҕа эбитэ буолуо Оннук били холобур ньирбинэй иҥин киһи эмиэ кыайан бассыбат буоллаа дии. Арааһынай буоллаа дии тугун ыытарга арааһынай түгэннэр тахсаллар. Ол оннуттан эмиэ кытаанах буолуохтаах буоллаа дии. Кытаанах кыһырбат, мээнэ кыһырбат, олох выдержанный. Аны ким да диэки буолуохтааххын. Оо, худья ким да диэки буолуохтаах. Кини кини киһиэхэ барытыгар үчүгэй буолар кыаҕа суох буолла. Худья киһиэхэ барытыгар үчүгэй буолар кыаҕа суох. Кини именно дьулуһа кини онно дьулуспат. Кини ким да диэки буолбакка эрэ, именно кини таһаарар уураахтара, бириигэбэрдэрэ бу сокуоҥҥа сөп түбэһэр буолуохтаахтар уонна сиэрдээх буолуу принцибигэр сөп түбэһиэхтээхтэр диэн. Ол онон кини халайтаран үлэлиэхтээх. Онно киһи барытыттан бу хуут хөпкө уураахтаата, сыыһа уураахтаата, дьэ инник диэн барытын төбүлээбэттэр буллаа. Оннук холобур ити туох оннук бөҕө буолла дьэ холобур холуобунай дьыалаҕа хууттаммыт киһиҥ биллэн турар бу миигин хөп суут сөпкө хуутаата диэбэтэ буолуо диэн онтон гражданскай дьыалаҕа буолла икки өрүт мөккүөрэ буолар буоллаҕа дии Ол онно буола хайар өрүт бир кыайтарар, хайар өрүт кыайар буоллаҕа дии. Дьэ, чо хайдах ол эн удьалаабыт киһи быһыытынан, удьалыы дьэр киһи быһыытынан, дьэ хайдах бу орто хүнньүн булан ити быһаарыы ылынабытый? Ити сокуон суут сокуон диэтиҥ. Аны ти урут хайдах сууттаабыттарын эмиэ көрөллөр быһалаахтар. Барыта хайдах барыта көрүллүөхтээх. Дьэ бу Иэрдээх уураах хайдах ылылларый диэн. Онто иэрдээх уураах ылыллыыта диэн туох буолла? Били дьыаланы холобур ити холуобунай дьыала гражданскай дьыалалар диэн бааллар. Дьэ холобур холуобунай дьыалаҕа бу киһи буруйу оҥорбут киһи кини дьайыыта сөпкө квалификацияланыахтаах. Юридически грамотно диэн училы сөпкө квалификацияланыахтаах. Уонна кини буруйа кини буруйа олох дакаастаныахтаах, дакаастабыллар олох бар буолуохтаахтар, ол дакаастабыллар барыта ссылкаланаллар. Оннотон бу ыстатыйа көрөр накаастабыл миэрэтэ миэрэтин туттарга холобур ити сиэрдээх буолуу принцибинэн олоҕуран судьуйа били туох бар буруйу ымнатар өрүттэри, буруйу ыаратар өрүттэри барытын ырыҥалаан көрөн, дьыала өрүттэрин барытын ырыҥалаан көрөн баран дьэ ол накаастабыл миэрэтин туттар. Онтон холобур гражданскай дьыалаҕа буоллаҕына эмиэ сөптөөх бу правовой сыһыаннаһыыларга сөптөөх эмиэ ханнык сокуон нормалара туттуллуохтаахтара быһаарыллыахтаах. Уонна эмиэ аны гражданскай дьыалаларга буола холобур туоҕа өрүттэр бэйэлэрэ дакаастыыллар бэйэлэрин позицияларын. Холуобунай дьыала курдук буолбатах. Холуобунай дьыала холобур следователь дакаастыыр буоллаҕа дии. Онтон гражданскай дьыала буоллаҕына өрүттэр бэйэлэрэ дакаастыыллар. Кинилэр Холобур, ону ти ити өттүн кыайбаттар. Холобур, эми даҕаны биир өттүнэн холобур гражданнар хукка кыттар буоллахтарына хайаан даҕаны представитель ылаллар ээ. Холобур, адвокаты кытта кэпсэтэллэр или юриһы ылаллар. Аны ол дьоннорбут бары дьыалаҕа барытыгар эҥкил суох үлэлииллэр диэн буолбатах олох. Инньэ били төһө элбэх дакаастабыл эн хомуйаҕын, холобур, гражданскай дьыалаҕа, оччоҕо онон эн кыайыаххын сөп буолар буоллаҕа дии. Сөптөөх, кырдьыктаах дакаастабыллары хомуйдахына, Аны ол ону кыайбаттар. Ол хомуйааһынын инньэ гынан буоллаҕына били ханнык эрэ туох эрэ холобур өрүт дьыала өрүтэ кыайан чинчийиллибэккэ хаалыан сөп. Инньэ гынан эмиэ холобур хомуйуохтарын хоргутуохтарын сөп Онон эмиэ сөптөөх быһаарыылымматылар диye. Сөптөөх ону туохтууллар дии дьоннор. Туох холобур ол хукка хуттамыт киһи эбитэр буоллаҕына ити гражданскай дьыалаҕа кытты кыаттарбыт киһи холобур ити журналистар нөҥүө эмиэ хаһыакка иҥэн тахсар буолбат да ити интернеккэ тахаллар дии таххар түгэнэ маны бу дакаастабыл хуох этэ ону дьэ бу хуут ону үрдүнэн хуттаата диэн дьэ бу бу хокуон туттуллуохтааҕа этэ ону туттубата или бу сокуону сыыһа тутунна иҥин диэн бэйэтин санаатын этэ хатыыр буоллаҕа дии эмиэ этэ хатыыр ону болоттон Ону то холобур сорох ааҕааччы ону ылыныан сөп буолла. Оо, дьэ кырдьык оннук эбит дии. Оттон дьиҥинэн ыллахха буоллаҕынан тоҥ бу туурааҕа төһө сокуоҥҥа эппиэттиирин уонна кини төһө сиэрдээҕин үрдүкү суут инстанциятыгар быһаарар. Кинилэр именно дьэ бу дьыаланы барытын ыланнар, бу дьыала материалларын барытын үөрэтэн, ырытан көрөллөр, туох баар бу процесс кыттыылаахтарын ханааларын, этиилэрин барытын истэллэр, дакаастабыллары барытын ырыталлар, дьэ ол кэнниттэн бу туурааҕа сөптөөх эбэтэр сыыһа диэн. Кинилэр хаттаан суут ыытаннар көрөллөр. Тэбир ибэркэлииллэр. Ити туһунан ити ыйтыахым баарабын диэн. Ити ааһыныы диэн сахалыы ааһыныы. Үрдүкү суукка ааһыныы диэн. Дьэ бу суут арый тугу эрэ көрбөтө сыыһа сууттаата диэннэр ааһынаатыллар. Оччо хос Хос суут буолар. Төттөрү эргитэн аҕалаллар дии. Хос, хос көрүҥ эбэтэр Онно дьэ ол ол хайдах барарый ити? Үөһэҥҥи суут дьиэтэ эппитин курдук хаттаан мунньаҕыытан суут мунньаҕыныытан барытын көрөр бэрэбиэркэлиир буоллаҕа дии. Бу дьыаланы уонна буола дьэ кини туохтуон сөп. Бу суут урааҕа хөп эбит, суут билигэ хөп эбит диэн оннунан хаалларар. Эбэтэр буоллаҕына уларытыан сөп. Эбэтэр буоллар көтүрүөн сөп. Көтүрэн хаҥа көрүүгэ ыытыан сөп. Хос хос көрүүгэ, хос көрүүгэ ыытыан сөп. Онтон ити гражданскай дьыаларга ол онно бэйэлэри көрөн кэбиһэллэр, сразу уурах таһаараллар. Ити холуобунай дьыалаларга эрэ хос көрүүгэ ыыталлар. Онтон буолан аны туран дьэ ол өрүтүн иһин бир сөбүлэспэт бу холобур биһи дьыалабыты холобур республика Верховный Сута көрбүтүн дьэ иһин бир суут бу сыыһа көрдө диэн буолар оччоҕуна буоллаҕына кассационный хукка барар дьэ төһө баҕарар наһаа элбэх дьыала барар эбиһиэхэ кассационный хукка кассационный хукка Владивосток куоракка баар ити ол онно дьэ баран дьыаланы эмиэ барытын онно ыланнар дьэ барытын эмиэ бери ити иккис инстанция хуттан хагалаан барыта үс үс судьуйа уже көрөр бу дьыаланы үс судьуйа буоланнар үрдүк квалификациялаах судьуйалар Олар Верховный бу хуутуурааҕын ылымматах дьоннор өссө онно бараллар. Да, өссө онно бараллар, аха. Онно эмиэ өссө үрдүк квалификациялаах судьуйалар дьэ эмиэ бу дьыаланы эмиэ хаттаан барытын суут мунньаҕыныытын эмиэ бирибиэркэлииллэр. Дьэ ол онно бирибиэркэлээн бараннар эмиэ дьэ бу сөп диэхтэрин сөп или көтүрүөхтэрин сөп, уларытыахтарын сөп. Онтон оннук гынаннар кинилэр бу Россия Верховнай Суутугар тиийэ холобур дьыала бирибиэркэлэниэн сөп. Онон холобур ити Өскөтүн бастакы инстанция хуут холобур сокуоҥҥа сөп түбэспэт, сиэрдээх буолуу принцибигэр эппиэттээбэт, уурааҕы дуу бириигэбэри да ылбыт буоллаҕына, ол хайдах даҕаны күүһүгэр киирэр кыаҕа суох. Итиччикэ элбэх бэрэбиэркэни барар буоллаҕа дии. Итиччэ элбэх бэрэбиэркэни баран, ол оннук сокуонунан бэйэтэ инник механизм олохтонноҕо дии. Онон хайдах даҕаны холобур чэ бу сыыһа-сыыһа диэбиттэрин иһин өскөтүн барыта онно оннунан хааллаҕына ол оттон оннунан оннук диэн буолар буолла. Өттөх диэн Туох биричиинэнэн биир үксүн диэххэ төннөрөллөр ичэ эн бэйэҥ Тонтон дьэ арааһынай холобур ити суут урааҕын уларытыы диэн бар, көтүрүү диэн бар. Итиннэ араас буолуон сөп, биричиинэлэр араастар сөп. Холобур ити гражданскай дьыаланы ылан көрөр эбит буоллахха Худья холобур сокуон нормаларын сыыһа туттуон эмиэ сөп буоллаҕа дии. Сыыһа холобур билиэт этэллэр дии. Сыыһа толкование оҥоруон сөп, тойоннооһун оҥоруон сөп диэн. Сөп. Ити холобур этэллэр үөс хоһооно бар дии. Ханна икки юрист бар, онно үс мнение бар дии бу курдук. Онон ол ол онон дьэ тиийди холобур эмиэ сокуон нормаларын хаттар итинник атыннык тойонноон таһарын эмиэ сөп буоллаҕа дии. Киһи буолла. Киһи буолла. Онтон эбэтэр буоллан дьэ дакаастабыллар. дакаастабыллары сыаналааһын диэн баар. Холобур, бу суут дакаастабыллары маннык сыаналаан, маннык түмүккэ кэлэр, онтон атын үөһээҥҥи инстанция бу же дакаастабыллары атыннык сыаналаан, атын түмүккэ кэлиэн сөп. Эбэтэр буоллаттан дьэ бу суут түмүгэ дьыала дьиҥнээх чахчыларыгар олоҕурбатах диэн эмиэ көтүрүөхтэрин сөп. Эбэтэр процессуальнай нуормалар диэн бааллар. Холобур, ити гражданскай дьыалаҕа ирдэбил хайыбылыгын түһэрэллэр, онно буоллаҕына холобур ирдээччи бэйэтин аадырыһын фактически олорор аадырыһын ыйбакка эрэ пропискалаах аадырыһын ыйан кэбиһэр. Эбэтэр буоллаҕына эппиэттээччи аадырыһын сыыһа атын аадырыһы ыйан кэбиһэр буоллаа дии. Отон суут биллэн турар эппиэттээччи аадырыһын били пропискатын хайаан да чуолкайдыыр регистрационный органтан ол гынан баран ол киһибит онно олорбот буолуон эмиэ сөп. Инньэ гынан буолла били худ бибиэскэлэрэ бараллар ол аадырыстарга ыйыллыбыт аадырыстарга дьоннорбут кэлбэттэр. Биирдэ ыҥыраллар, иккитэ ыҥыраллар, онтон били үйэ тухары ыҥыра олорботтор буоллаа дии. Дьыала көрүллэр. Суут ураан таһааран кэбиһэллэр, онтон дьэ кэнники көстөн кэлэллэр ол дьоннорбут уонна били апелляцияҕа хоруйаллар уже бу мин быраабым кэһилиннэ. Баар хоруйан даҕаны оннук хыдьыбыт буолуохтан Оннук буолуохтан эмиэ сөп, ону был дьикэннэр биһи ыалдьыбыппыт, эбэтэр биһи маннык биричиинэн командировка сылдьыбыппыт, суох этибит, иҥин диэн чэтигирдик биричиинэлэрин аҕаланнар холобур сутураан көтүттэрин кэбиһиэхтэрин эмиэ сөп. Эмиэ бар итинник түгэннэр эмиэ элбэхтэр. Итинник холобур биричиинэнэн холобур туохтаныан сөп. Ол аата итиннэ баҥардас худьуйа да буолбакка эрээри өрүттэр эмиэ оруолу оонньууллар эбит дии. Ити көтүрэргэ. Да, конечно, кинилэр үҥсэллэр буолла. Мөлтөх бааза оҥорон кыайан дакаастаабаттар диэххэ. Худьуйаҥ ону көрбөккө холобур үөһээ ол ыытан кэбиһэн буолуон эмиэ сөп буоллаҕа. Оннук. Ити уһатан кэҥэтэн диэххэ туох дииллэр дии сорох холобур дьыалаларын наһаа уһаталлар дии. Онно болото хахала хайда били хахалар былыр былгытта хуттаһар үүт диэн баар дии. Хурьяллар дии совершенскайда. Дьэ хуттаһан хуттаһан дьэ хуттаспыттар ну ата уһуннук дьэ хаста хылыбыһа барбыт диэн өйдөбүл бар дии. Дьэ итиннэ туоҕа маннык туох диэххэ кэм кэрдии диэххэ срок диэн аттылар дии баар дуо диэн вопрос. Сөп ити гражданскай дьыалаларга кэм кэрдии срок диэн бар. Дьыала дьыала көрөр срога диэн холобур чуолкай ыйыллыбыт сокуоҥҥа уопсай срок икки ый диэн гражданскай дьыаланы көрүү. Онтон сорох категория дьыалаларга буоллаана кылгас сроктар биир ый буолар сөп. Мин ити сроктары холобур сүрдээх кылгастар дии саныыбын сөп дьиҥинэн дьиҥинэн ыллахха холобур Европаҕа хылы-хылынан көрөллөрө ити гражданскай дьыалалар Европа гин дойдуларыгар ити хайдылах государстволарга уонна биһи буоллаана сүрдээх түргэнник көрөбүт Россияҕа Оннук. Аны дьиҥинэн бу манна холобур гражданскай дьыалаларга өрүттэр бэйэлэрэ дакаастыыллар буолла. Ону кинилэр эмиэ сүүрүөхтэрин, көтүөхтэрин, хомуйуохтарын наада буолла барытын. Онно була дьэ сроктара кылгас. Кылгас сроктар, ону основном бу биһиги уһууппут 2011 сылтан вообще срок кэһиитин таһаарбат. Барыта хокуонунан көрүлүбүт сурук иһигэр көрөр дьыалалара. Ол гынан баран холобур гражданскай дьыалаҕа дьыалалар тоҕо уһууллар диэтэхэ, били дьыала көрүллэ сылдьар кэмигэр эбиэт питтээччини тардаллар. Тардыллыан сөп, эбэтэр буолла бэйэтэ туһунан ирдэбиллээх үһүс сирэйи тардыахтарын сөп. Оччоҕуна ол дьоннор оччоҕуна бу суут бу дьыала көрүллүүтэ оччоку же срокка уһаан биэрэр. Биир ый, икки ый уһаан биэрэр. Уһаан биэрэр уонна буолан экспертизалар ананаллар. Элбэх баҕайы гражданскай дьыалаҕа. Холобур, бу хоромньуну ирдиир, оччону бу хоромньуну ирдиир буоллаҕына, холобур, массыыната ДТП-га массыыната суол быһылааныгар массыына алдьаммыт, оччоҕуна били ону төһө хуумалааҕын таһаарыахха наада буолла специалист, эксперт ону быһаарар. Ол ити ити экспертизалар үгүс элбэх дьыаларга ананаллар. Аны туран биһиэхэ буолан били проблемабыт туох бу куоракка экспертнэй тэрилтэлэр аҕыйахтар. Уонна эксперттэр ахсааннара эмиэ олох аҕыйах. Олох кыдьык успейдаабаттар. Барытын наһаа хуннук экспертизаны ыыталлар. Наһаа хуннук ыыталлар. Инньэ була холобур. А то ол экспертиза барар кэмэ бу дьыала көрөр срогун иһигэр киирбэт. Ааҕыллыбат. Ааҕыллыбат. Ол гынан баран онтон фактически уһуур буоллаҕа дии. Хаһан ол экспертиза өр баай хаһыма ыйы быһа сылдьан баран кэллэҕинэ биирдэ уһук көрөр кыахтаах буолар буолла дьыаланы. Онтон холуобунай дьыалаларга буоллаҕына тустаах уруок диэн кэм кээмэй диэн суох. Эптэ холобур бу дьыала баччакай биир ый иһигэр икки иһигэр көрүллүөхтээх диэн буолбатах. Разумный срок диэн училата. Иһигэр көрүллүөхтээх. Ол аата буола кини үйэ тухары көрүллэ туруохтаах диэн эмиэ буолбатах. Кини хим биир сөптөөх кэм иһигэр көрүллүөхтээх балаханнык да буолун уголовнай дьыала. Аны биһиэнэ сүрүннээн эмиэ биһи ити уголовнай дьыалаҕа даҕаны эмиэ сүрүннээн сөптөөх сроктар истэригэр биһиэнэ дьыалаларбыт барыта көрүллэллэр. Ол гынан баран тиһин биир уһуур дьыалалар эмиэ бааллар. Ол уһуур дьыала көрүллүүтэ уһуур биричиинэтэ араастаах. Холобур биһиэхэ ити хорҕо уголовнай дьыалалар биэһэн алта уон томнаах дьыалалар буолаллар. Ити барыта Ол материаллары барыта ырытыллыахтаахтар, суут мунньаҕар барыта чинчийиллиэхтээхтэр, барыта Буруйданааччы үөрэтиллиэхтээхтэр. эмиэ ааҕыахтаах, Бары аны итирэ туран диир. Буруйданааччы ааҕыахтаах, адвокаттар үөрэтиэхтээхтэр. Аны туран сорох дьыалаҕа 500 чэкэ тиийэ эмсэҕэлээччи баар буолар. Ити холобур ити албыннаппыт дольщиктар дьыалалара эҥин диэби курдук эбэтэр сүрдээх элбэх туоһулар баар буолаллар. Ол олору барыларын ыҥырыахха наада буолар. Это олор бары процесс кыттыылаахтара диэн буолаллар буолла дии. Олору барыларын ыҥырыахха наада буолар, олору барытын булуохха наада буолар. Олор буолла бары били дойду араас муннуктарыгар тарҕахан олорор буолан хаалбыт буолаллар. Дьону барытын ыҥыран туохтур итиннэ сүрдээх эрэйдээх. Уһаан тэнийэн хаалар. Уһаан тэнийэн хаалар итиннэ эбэтэр буоллаҕына дьэ ити туохтуур элбэх баай уһуктанааччы баар буолар. Ити процесс кыттыылаахтара наһаа элбэх буолаллар. Олор бары боппуруос бэйэтэргэ дылы бэйэ-бэйэлэригэр боппуруос биэриэхтэрин наада. Олор уон уһуктанааччы, сүүрбэ уһуктанааччы бары отчуку же адвокаттаахтар. Бары отчуку же адвокаттаахтар. Бары бэйэ-бэйэлэригэр боппуруос бэссиэхтэрин наада, бары туоһуларга, икки үс туоһуга боппуруос биэриэхтэрин наада, ходатайство түһэриэхтэрин наада. Запрос оҥотторуохтарын наада. Итигди үрдэ элбэх ходатайстволар түһэрэллэр, оҥороллор. Ол онон холобур итигди дьыалалар уһууллар. Аны туран переводчиктардаах, переводтаах дьыала буоллаҕына уһуур. Холобур оннооҕор 200 үрдүк үөрэхтээх дьоннор бааллар. Уһун уһун кэмҥэ холобур тэрилтэ салайааччытын үлэлээбит, Ил Түмэн депутат, депутаттар да буоллунар эҥин сөп. Ону манна кэлэн холобур дьэ хайаан даҕаны сахалыы барыта переводу ирдииллэр. Били нууччалыы өйдөөбөт курдук буолан хаалаллар да хайдах ту. Инньэ гынан чэтиирдик холобур аны туран оччоҕуна били бу биэһун хас түөрт туомнаах дьыала материаллара барыта хахалы билибиттиниэхтэрин наада. Эпте хас кумааҕы барыта тылбаастаныан наада. Аны Хукка хас киһи тугу хаҥарбыта барыта тута тылбаастанан иһиэхтээх. Аны боротокуол хахалы хуруллуон наада, нууччалыы хуруллуон наада. Ити наһаа хур. Уонна болоттон аны туран ол дьыала көрүтү биһир хуутна мугурдама болла ди. Халгы баралдар болла. Аны ити операционный инстанцияга тиен эмиэ хаттаан дьыала көрүллэр оннук же. Онтон аны онтон аны халгы бардахтаны кассационный хукка тиен оннук же көрүллэр. Онто ханна эрэ тиийэн көтүллэн хаалыан эмиэ сөп, оччоҕуна эмиэ хаттаан көрүүгэ Ол аата биһи туох диэхалыахтаах буоллахпыт. Көрөөччүлэр бу хуут диэн бу ылла даҕаны күн арсын ураах таһааран баран сөптөөх миэрэни итэн накаастаан дуу эбэтэр буоллаҕына бу быыһаан дуу ылар диэн буолбатах хуут дьиҥнээхтик хорутан дириҥник уонна уһуннук туох баар өрүттэр санааларын барытын истэн ол тылбаастаныахтаах докумуону тылбаастаан ол иһин уһуннук буолар Ол онон ити дьыалалар уһууллар. Туох да уһуннук дьыбы соһоллору сыһаллары диэн холобур хорохтор кыһыраллар буолла, таһаныыллар буолла дии. Ити биричиинэтэ итинник арааһынай. Ол кэмэр сүрэҕэлдьээн дьыаланы көрбөт диэн буолбатах биһи кыайан ону сүрэҕэлдьээн дьыаланы көрөн олорор кыахпыт да суох. Күн аайы бириэмэбит да суох, күн аайы дьыала көрүүтэ. Дьэ аны били хуут тутулуга суох диэн туохха кэлиэххэ, боппуруоска кэлиэххэ. Хайдара эрэ маннык дьон эмиэ саныыллар, дьэ бу худьуйалар төһө да туллуга суохтарын иһин дьэ дьэ ким эрэ бу төлөпүөннээн дуу, хайдах дуу, тугун эрэ ымсыырдан дуу маннык уураах сөбө суох ыыраах ылыныан сөп диэн. Дьэ ким эрэ интириэһигэр эбэтэр уураах ылыныан сөп диэччи эмиэ дьоннор баар буолуохтаахтар. Бэйэбит кытта эттэххэ, оннук төһө эн бу бэйэҥ уопуккуттан баарый уой өттүлэри быһыытынан ким эмэ эрийэн оннук уураахта ылынын дуо диэн эппит түгэннэрэ бааллар да Оннук түгэн олох уол этэ, олох чиһин этэбин диэбиккэ дылы. Биһиэхэ дьиҥинэн ким да ороспот ээ. Дьиҥинэн олох ороспоттор ким ороһуоҕай? Биһи холобур олохтоох былаас органнарыттан туох даҕаны сибээспит тутулукпут суох. Кинилэр биһигини үлэҕэ анаабаттар, кинилэр биһиэхэ хамнас төлөөбөттөр, кинилэр биһигини тугунан да хааччыйбаттар. Холобур, ити биһини бардын ол судебный департамент нөҥүө барар буолла. Федеральный Федеральная система буолла дии. Онно туох да биһи манна хибээспит кыттыгаспыт туохпут да суох, интэриэспит суох олохтоох былаас органнарын кытары. Оннуттан мин холобур эрийэн төлөпүөнүн эрийэн холобур холобур ким эрэ арай көрдөстүн арай допустим даже да. Ону була эн дьыала көрөргөр иһин биир хокуон нормата кыайан таххар кыаҕын суох буолла. Эн холобур хокуон норматан таххаҥын туох эрэ сыыһа урааҕа таһаардахына сразу иккис инстанция барын көтүллэр бу. Ити бэриверки бөҕөнө ааһар буолла. Ити кэпсээн аһардым дии. Баран хин биир онно баран көтүллэр. Ол онно көтүллүбэтэ өссө халгы Владивосток куоракка баран көтүллэр. Онон. Ити олох туох инник механизм хокуоҥҥа хайтах даҕаны бу хокуоннай хуох уураах ааһар кыаҕа хуох диэн. Сиэрэ хуох уураах ааспат. Ааһар кыаҕа хуох. Ин бир элбэх бэрэбиэркэни барар буолла. Хас эмэ суут инстанцияларын тухары. Аны ити ити көтүллэн кэлиитигэр бу худьуйа кэнники үлэтигэр туох эмэ оруоллаах холор наһаа элбэх дьыалата көтүллэн кэллэҕинэ бу сыыһар диэх курдук болор буллаҕа дии. Оттон эмиэ билбэт Үөһэттэн төннөн кэлэ накаастанар курдук буолар тутуу Оттон дисциплинарный фитнеска тардыллыан хөп өскөтүн кини хоруйан бу хоруйан оҥорбут диэн дакаастаннаҕына. Быгар береллер Или элбэх көтүллүүлээх бу кини элбэх көтүллүүтэ ол кини хоруйан оҥорбутуттан буолбатах кини холобур ити араас биричиинэнэн кэпсээтим дии көтүллүөн сөп буолла дьыала. Аны онтон буолбакка холобур кини холобур судьуйа дьыала көрүүтүн суругун уһаттаҕына ангин итиннэ холобур кини дисциплинарный эппиэтинэскэ тардыан сөп. Кини тардыллыан сөп. Кинини ол дисциплинарный эппиэтинэскэ квалификационная коллегия тардар. Субъективнай оҕус уураах ылыммыт эмиэ диэн инним оруоллаах буоллаҕа дуу? Оҕону онно ол дакаастаныан наада буоллаҕа. Дакаастаныан наада буоллаҕа. Ол аата ити этэргэ дылы туох даҕаны инник биһиэхэ туспа туора ким даҕаны хабыдыллыа тутулуга уох диэн чахчы хокуон баар эбит уонна оттон суут уурааҕар хабыдыллыы сатыыр буоллаххына икки сылга диэри хаайыга ыыталлар эбиттэ мин билэрбинэн инник статья баар эбит итинник эмиэ баар аха инник баар ото тиннети хабыдыллаһын диэн буота холобур мэһэйдэһииҥин диэн эмиэ баар буолуон холобур онно хуттанааччылар бэйэлэри мэһэйдэһээччилэр кинилэри уоттуулар диэ холобур дьэ хоруйан кэлбэккэ диэби курдук аны ити суруналыыстар холобур статья суруйаллар бу көрүллээри турар дьыалаҕа ити этэргэ дылы эн баарын эппитиҥ дии. Дьэ бу биир өрүт кырдьыгын дакаастабылын суруйахсоллор. Уонна онтуҥ хуукка хабдыал быһыытынан көрүллүө онон дьэ наһаа хуруйумаҥ диэн биһиэхэ маннык эрэтээччилэр. Ити чахчы инник бар да журналистар өттүттэн. Ата журналистар общественное мнениені били туохтуу хатыллар ди хорох дьыалаларга. Үөскэтэ хатыллар ди. Үөскэтэ сатыыллар. Оттон ол хайтаныаханай холобур бу хин биир эн халайтарар тугун биир хокуон эрэ уонна сиэрдэх булу принцибэр. Ол ол ону халайтаран холобур общество мнениетинэн эн халайтара кыаҕын хуох. Ону халайтара кыаҕын хуох. Бу общество маны хөбүлээбэт диэн. То холобур ити хокуоҥҥуттан тутулуктаах буолла. Хайта хокуону ылынар депутаттар ылыналларыттан нептиэ. Ол гынан баран хокуон бэйэтин айылгытынан сиэрдээх буолуу принцибигэр олоҕурар. Мин холобур көрөрбүнүн сүрүннээн эптиэ. Сүрүннээн оннук. Онон ити холобур ити икки өйдөбүлү олох тус-туһунан тутар эмиэ кыаллыбат. Эн син биир бу хокуон нуормалара үрдээх имигэстэр, имигэстэр эптиэ биир өттүнэн. Холобур боростуойдук быһаардаха, холобур ити холуобунай дьыалаҕа накаастабыл миэрэтин туттар буоллахына бу ыстатыйаҕа эн хайаан да бу киһини биэс сыл гытыахтаахын диэн буолбатах. Онно барыта ыйыллар бу икки сылтан холобур уон сыл Ону дьэ ол икки ардынан көрөн дьэ били бары өрүттэри ыаратар чэпчэтэр өрүттэри учуоттаан дьэ хымнатар өрүттэри учуоттаан личноһын бу киһи личноһын учуоттаан дьэ худьуйа холобур миэрэни талар буоллаа дии именно сиэрдээх буолуу принцибин халайтаран диэн миэрэни талар холобур гражданскай дьыалаҕа буоллаҕына эмиэ да оннук холобур бу ханнык эрэ правовой способтар элбэх буолаллар бу мөккүөрү быһаарарга онтон ол били сиэрдээх буолуу принцибэр эппиэттиир правовой способунан кини холобур бу мөккүөрү быһаарар Дьэ чоҕуна түмүккэ Наталья Васильевна ити чөө баата кэтэн аһардыбыт биһиги көрөөччүнү долгутар боппуруостарга тоҕо уһуурун быһаардыбыт тоҕо уһаталларын кэпсэттибит, үлэҕэ элбэҕин туһунан эттигит, сиэрдээх буолуу бириинсиптэрин хокуон чэрчитинэн уураах ылларын эттигит. Чэ бу көрөөччүлэр битиэр уонна Саха эрэ хаһыат ааҕааччыларыгар эн тугу худьуйа буоларын быһыытынан тугу баҕарыаҥ этэй диэн холобур эһиэхэ кэлэллэри кэллэхтэринэ даҕаны холобур хайдах быһыылаахтык дөкүмүөннэрин бэсиэхтэрин дуу эбэтэр биһиэхэ уопсайынан кэлимэн диириҥ эмиэ ордук дуу диэн боппуруоска сууткаттан ыксаабы киһи буллаа дии оннук ыксаабы киһи кэлэр билетэргэ да нет хорошей жизни буоллаҕа дии сөп холобур ити кырдьык бырааба көмчүлэнии биһи үйэбитигэр элбэх киһи быраабын киһи быраап көмчүлэнии үрдэ элбэх Ол онно били ол оннук буоллаҕына оттон суукка кэлэллэр уонна ити кэпсээбитим курдук кыдьык оттон өскөтүн ирдэбиллэри сөптөөх окуоннай буоллаҕына суут ону Сөптөөх быһаарыны таһаарар ол онно. Онон оттон ону төһө ора хаха дьоно туох диэханыылар о дьыала хуттаһар диэн эти гражданскай да дьыаланы хэпти. Гражданскай дьыала хыджар киһи хуттанааччы буолбатах кини ирдээччи бүтэр эппиэттээччи буолар. Хэп диэти хайтах да хуут ону ми хуттаны барды миҥин диэн өйдүүр дьоннор эмиэ бааллар. Холуобунай буруйу оҥорбут киһи хуттанар буоллаа дии. Ата гражданскай дьыала ити көрүү ити цивильный способунан быһаарыы буолар буолар. Ким кырдьыгын да быһаарсыы буоллаа. Киһи тон гражданин кырдьыгын булунуохтаах буоллаа дии. Ата кырдьыгын булунарыгар то хуут өрүнүҥү булунарыгар тиэр оны ханна барыаҕай? Оннук. Ханна да барбат, онон суукка хуукка кэлэллэр, онон онтон кыбыстар наадата суох. Өскөтүн быраабын иэни кэһиллибит буоллаҕына, бэйэм быраапкын бэйэм көмүскэниэхтээх суут көмүскүө буоллаҕа дии. Тонотон холуобунай өттүгэр холуобунай буруйу оҥорботун оҥоруман бол оҥоруман диэн буолар буоллаҕа. Холотон холуобунай буруйу оҥорбут киһи сөптөөх эппиэтинэскэ сокуон иннигэр эппиэттиир. Хантан да кини ону кыайан куоппат. Хайа да худьуе кинини кыайан быыһаабат. Хайдах сокуон көрөрүнэн миэрэни туттар буоллаҕа. Наталья Васильевна, үчүгэй баҕайытык олороммут ирэ-хоро кэпсэттибит. Дьэ чахчы бу биһиги сууппут били судаарыстыба үс атахтаах, үс былаас туспа былаастаах дииллэригэр диэри бу Толорор былаас, бэрэстэбиитэллээх сокуон оҥорооччу былаас уонна эһиги хуут сокуон өттүгэр дьэ чахчы бу этэргэ дылы киһи быраабын көмүскээн, киһи кырдьыгын буларын туһугар үлэлииргитигэр улахан махтал буоллун, үлэҕитигэр ситиһиилэри. Эһиэхэ эмиэ бары ситиһиилэри.